Honnerten vun Facebook Posts, 70 Videoen an 12 Gaming Caféen méi spéit ass et nees souwäit, VGLU feiert nees Gebuertsdag. Happy Birthday gesot un VGLU fir seng 6 Joer an natierlech musse mer och als Crew oder am Numm vun der Crew soen ech och der ganzer Community en grousse Merci, well grad d'Community ass dat, mir hunn jo och schonn d'lescht Joer driwwer geschwat, déi de Gaming Café an VGLU halt geprägt hunn. Et huet sech gelount. Ech schwätzen ech do ganz gären mol d'Gameland un, e Projet dee mer zesumme mat WLG gemaach hunn an dat och natierlech erëm e bëssen WLG an VGLU zesummebruecht huet, wat natierlech eng super Saach ass. An do muss ech natierlech och der asbl e grousse Merci ausschwätzen. Da kommen ech op de Gaming Café ze schwätzen. Do hu mer halt Leit wéi Social Gaming oder och Privatmänner wéi zum Beispill de Cien, deen reegelméisseg mat neie Projetideeë kënnt. Oder och de Reoxas mat sengem Speedrun. E grousse Merci och un déi ganz Leit aus dem Fighting Corner, déi sech do och eegenstänneg eppes zesumme mam Gaming Café opgebaut hunn. E grousse Merci gëllt hei dem Real Pain an dem Meister Sin, souwéi de Grënner vun der DBU. Also wéi gesot, hei misst ech eigentlech déi 500 Leit, ech schätzen elo mol zirka 500 Leit, sou Merci soen, mee ech kann se natierlech net all opzielen, deet mer leed. Esou vill Zäit hu mer leider net, mee ech denken jidderee soll sech bei dësem Merci soen ugespricht fillen. Ech mengen och de Metzplay mat sengen Vlogs. E besonneschen Dank geet och un de Ben, deen sech wierklech oft fir VGLU agesat huet. An natierlech e grousse grousse Merci geet natierlech och un de Cédric Feiereisen, deen dat Ganzt wéi gesot iwwerhaapt zustan bruecht huet. Natierlech och e grousse Merci un de Seja, de Laurent an de Paupit, déi och dat Ganzt vun Ufank un matgemaach hunn. Den Drebenstedt, deen och leider elo an der Pensioun ass, un deen ass och Merci ze soen, wéi en halt déi lescht Gaming Caféen ëmmer mat gratis Kuch halt beliwwert huet. Natierlech och déi ganz Bäcker, déi privat Hobbybäcker, déi eis de Kuch regelméisseg zur Verfügung stellen. An natierlech invitéieren ech heimadder och jiddereen op de Gaming Café den 28 Oktober, wéi gewinnt. Ech denken dat misst mëttlerweil bei deene meeschten déi VGLU kennen gewosst sinn. Et gëtt gratis Kuch, also gräift roueg zou. Sou wéi hu mer och e bësse méi grouss Präisser, sou wéi e bësse méi Special Events fir de Gebuertsdag vu VGLU ze feieren. Dat wär dann alles. Ech soen Merci an jo, wann der de Gebuertsdag vu VGLU feiert, dann feiert e schéin. Bis dann, ciao.